Kingullermik atuffassigama Sinuteqisaarmiut qivittorsiortorsuupput piliamik tillineqartarnerannik paasisaqaramik. Qivittorlu malersorusaareerlugu qimmimillu paatinneqarnermi kingorna toqusoq iliverpaat, tassanngaanniillu nangissavara kingullermik killiffiga. Inuusuttatik aalalluaqisut assartortuliullugit Mikikkut Tulluartullu ilerfiartik inerpaat misissoqqissaarlugulu teriannianit iserfigineqarsinnaassannginnersoq. Misissorluareeramikku angerlamut aallarnialerput qimmersuarlu pituussaarlugu. Qimmersuaq taqarortissimagunarami aanaartuarsinnarpoq. Isumaqatigiippullu Eqalummiunut pigunik ikioqatigiillutik savimmik pilallugu qarsortaa peerniarumallugu ikialu mersorlugu. Naak nalunngikkaluarlugu inummik toqutereernermi kingorna ersaruteqartinnani inunnut ulorianarsilluinnarsimassasoq inuata erliginermit toqukkumanngilluinnarpaa. Miki siulliulluni qimmersuaq tasikumiarlugu aallarpoq, tassalu tarrutileraatik. Isumaqatigiipput unnuiffissaqqissumik nassaarunik taarsivallaartinnagu unnuiniaannarniarlutik. Kisianni inuup toqungasup qanittuani unnuinissamut inuusuttaat pilerisunngilluinnarsorinarput. Qooq inummik qimaalersumik takunneqqaarfitsik tikikkaluarlugulu tarrulluinnalermatik qangatsiumaneq kusanarluinnartoq unnuiffigiinnarnialerpaat. Qimmersuaq sorusuerluinnarsimasoq avataatungiminni ujarassuarmut pituppaat ersarusersimaannarlugu. Qasutassimaqigamik Tulluartukkut Mikilu erngerlutik sinaarpalulereeraluartut inuusukaartaat eqeerluinnarput, soorlumi sumikarlaannik aamma naapitassaqarlutik. Qimmersuaq pitussimaleqqaarami nunamut assaaniartarlunilu eqqissisimanngilluinnarsimasoq unnuap ingerlanerani sinilersimanerami malunnartuerulluinnarpoq. Taamaariarmat Mikip nukaa sinilersimavoq. Sinileruttorsoriniarluni oqaluarpalummit itertinneqarpoq, assullu annilaajallalluni masseriarluni isini tagiartulerlugit. Takoqqaagai tassaapput angajuni Miki Tulluartorlu qimmersuup nalasup killingani seeqqorsimasut. Taavalu angajuni nikuillunilu erseqqissumik ima oqartoq tusarpaa: Allatummi ajornaqaaq naammaginnarniarlara, suliassani naammassereeramiuk ajunngilaq. Tulluartup oqarfigeqqillappaa: Tassami naammaginnarniartigu suliassaq uagut sapigarput naammassereerpaa, aammami uumaannaraluaruni inuit akornanniitinnissaa navianarluinnassagaluarpoq. Itertup eqiallaqaluni paasivaa qimmersuaq toqusimasoq. Tikikkaatillu Miki nukkani qiviarlugu pilerpoq: Aaverluni toqusimavoq, allatummi ajornaqaaq. Qimmeq inoqatittulli asatigisara annaavara. Qanorluunniit arriilliutaatigissagaluaruma Eqalummiunut angerlaattariaqarpara amersua eqqaaniutigisarniassagakku. Nukaata angajuni toqqarlugu qiviarpaa, takuaalu qullii uluaasigut illuttut kuuttut. Miki erngerluni tunuppoq, taliatalu aalaasianit nalunanngilaq qullini allarterai. Qimmersuaq issoqarsimasoq Mikip nammaatsiorlugu ineraalu ilatik itermata angerlamut aallarput nammattoq siulersortiliullugu. Pillagunartorsuugami aalaniataaqaluni siulersortaavoq, soorlumi nassataqanngitsoq. Aqqusininnguaq tikikkamikku Tulluartoq pilerpoq: Immaqa tamaanga unilaarluni misissuigaluaraanni angaarma anguikkani taqqarmiunilu akuilitsanilu tammaanikuummagit. Qimmersuaq aqqusininnguup killinganut iliinnariarlugu Tulluartoq siulersortiliullugu aqqusininnguaq atuarlugu aallarput. Siunnerfianniippoq Innaarsuk ataa qerrulik. Qarmakkatut ittumik takusaqaleramik Ujarassuup killinganut ilatik unitseriarlugit Tulluartukkut Mikilu pallittuilerput. Isaariaq ilummut naammaqqaannarpoq. Killinganiippoq Ujarak saattorsuaq nalunerani matutut atortarsimasoq. Tulluartoq pulaterusukkaluartoq Miki pilerpoq: Atagu manna eqqaa paasiniaqqaarallarluarallartigu. Silakkut igasarfiata qulaa qangatsiumaneq paakujuttuinnaasoq tikilerlugulu Tulluartoq qissigisaqalerami ilisarilluinnaqaa angammi Amajup tammaasai Ujarassuup tunuanut toqqorsimasut. Tigullugillu Tulluartup Miki pilerpaa: Tassa ujarleqqittariaaruppugut, angaarma tammaasai nanereerpagut, angerlaannarniarta qimatatta isumaalugilerunnarsivaatigut. Qimaleramikku Isaariaq ammaannarpallaaqimmat Ujarassuarmik saattumik asseqqaarallarpaat pulaffiginaguli. Ilatik sillimasuusimasut tikillugillu Tulluartoq pilerpoq: Inikasiaq taama tipeqartigisoq pulaffigineq nakernaappallaaqimmat angaarma tammaasai nanereeratsigik matoriarlugu qimaannaqaarput, angerlaannarniarta tamaani suassaarutigunarpugut. Paarlaattarlutik qimmersuaq nammattarlugu ingerlalertukasillaramik ullororluaannartoq Eqalummiunut apuutereerput. Qajartatik aallarmatali Umiivimmiut pissangaluusaarsimasut unnukkiartulersoq aalassapput qaannanik aggersunik takusaqaramik. Erngerlutik paasivaat aallartortatik tamarmiusut. Qanillillutillu paatitik nappartittariarlugit parruttorsuanngormata Umiivimmiut qiimmaallavillutik sissamut arpaliutileqaat. Ilami tusagassat qilanareqigamikkik. Tulluartoraasiit ilani tamaasa qaangerluavillugit qungujulaartuinnaalluni sissamut tulalermat paasivaat ajunngitsumik tusagassaqartitsisoq. Apersuisussat sioqqunniaannarlugit Tulluartoq torlulaarpoq: Aamma qivittoqaagut, imaluunniit qimmersuaq qivittoqaaq, uagut attunngilarpulluunniit. Apersuisut ingasalluinnaraluarput. Tulluartup niullunilu ilani qiviarpai sarfamik majoralluataaqisut. Apersuisut ingasalluinnarmata pilerpoq: Qaa, nerisassanik piareersaaniaritsi, tusagassaqarpusi. Qaannat aggiinnalermatali arnartaat iggasereersimasut ingallutik ulappuseramik qalagasuaallutik, tassalu qaannat tamarmik tikerarmata taarsiartulersoq Umiivimmiut tamarluinnarmik katersuupput oqaluttuartunik tuarnarniarlutik. Ulluni tullerni Umiivimmiut tuttualertorpallarsinnarlutik Eqalummiunut silavarterniaannalerput. Usisarpassuit umianut agguaanneqarput. Usilluaqalutillu Eqalummiunut aallaqaat nipaarsaartuerullutik. Eqalummiut Eqaloqarluaannarpata silavartilivinnatik Eqalunniaqqaarallartussaapput. Tikitaat inussiarnerluinnaqaat. Meerartaat isumakuluutaarullutik kuulerilersimapput pisaqarluartarlutillu. Makkulumi Eqaluit kusanat aappillarinnik nerpilissuit. Ullut arfinillit tassaneeriarlutik silavarterninnarnialerput. Aqaguani ullaannguaq sisullutik aallaqaat tasamungarsuaq anillatseriartorlutik. Nassuttuup alannguatungaani aallaarsimasut tuttualluarsimagaluartut Ipiutaarsummiittut susaangajassimapput. Tulluartukkullu oqaluttuummatik aatsaat paasivaat tuttuisarsiornerminnut suna patsisaasimasoq. Nassuttuumut pulasimasut anillakaallaramik ileqqumissut Taseralimmut katersuuteqqaarallarput. Qaannamik sukkaniutillarmata tulluartoraasiit ajugaarujussuarpoq. Umiat ataatsit ussunnut tuttunniarsimasut utaqqigaluaramikkik angerlarniliinnalersullu takkuttukassaapput marluinnarnik qajartaqalersimallutik. Taseralimmiut nikalluallaqaat tusalermatik qajartatik marluk, tassa umiat ittuat aappiullugu, ussuit sarfarsuatigut nalusoorlutik sisugaluarlutik iineqarlutik ajunaarsimasut. Tikittut kingulliit kujammut ingerlaqqittussat ilaarsersimasut nallinnarpallaaqimmata qanganit nipaannerullutik aallaarsimaffitoqarsuaq qimappaat. Inuulluaqqoriarlutik avissaarput neriorsoqatigeereerlutik aappaagu takoqqinnissaminnik aallaarsimaffitoqarsuarmi tassanerpiaq. Meeraq Taseralimmi inunngortoq immikkullu nalliuttorsiutaasimasoq Oqunakkut ernerat Taseraq paarilluarneqaqaaq. Ilalumi arni Qaajoq immugimmat nukappiararsuaq malunnavissumik peroriartorpoq. Avannamukaat useqisut nukappiaqqap taassuma peroriartornersua nuannaarutigigaluarlugu allamik eqqasuuteqalersimapput, tassa ittortarsuartik utoqqarsuit marluk Mikisuluk Inequnaalullu malunnavissumik sanngiilliartormata. Aallaqqaaramik Inequnaaluk umiami aquttuugaluarpoq, kisianni ikerasassuaq pulajartuliinnarluguli kiinarliulerlunilu sangujartuaannalermat Akulliup taarsersimavaa. Tassalu Inequnaaluk ileqqorinngisaannakkaminik umiap qeqqani nalaannalerpoq. Qaqutigut tamaana uillunilu massittaraaq. Soorlumi sineriassuaq aquttuuffigisartagaqatoqqani aliannaarluni alakkartaraa. Attup tungaanut ikaalerlutillu Inequnaaluk iniminit massikkami nunat qinitsiarlugit avannamut avannamukanneq qiviarpoq. Nunaqarfitsik Uummannaq toqqarluinnarlugu isigimmersorpoq. Taavalu sequnngerluni iniminut nallarpoq makeqqinnanilu. Umiat ingiaqatigiippassuit siornatigut tamaana ingerlaalillaraangamik nipaarsaannguaratik ingerlasarsimagaluarput. Inngertarpalaarsuaq qajarpassuillu naakkiaqattaarlutik, pingaartumik nunaqarfimmik Uummannap tungaanut aallaraangamik. Kisianni ullumikkut ingerlaaqatigiit soorlu nipaarsaarluinnartut. Inequnaalukkut umiaata talerpiatungaani umiarujussuarmi Mikisuluk aqulluartorujussuuvoq. Akuttunngitsunik Inequnaalukkut umiaannut qiviartarpoq ernumarpaluttumik kiinaqarluni. Kisianni Akulliup usseraangani aqulluaqqilertaraaq paasigamiuk Inequnaaluk ajunngitsoq. Naak unnuussaassagaluarlutik umiat isikkanillit ingiaqatigiit aalajangersimapput Uummannaq anguniaannarumallugu. Anguartit qasusimagaluartut Attup karrani kangerliumaninnguami tulallutik nereriaramik imertarlutillu kingumut qasuimisutut isikkoqalerput. Avalakaallutillu ipulluartorujussuanngorput. Ingerlaaqatigiit tamarluinnarmik nunaqarfiup tusaamasarsuup tikinnissaa qilanaarisorujussuanngorpaat. Ilami nunaqarfimmi tassani uninngaartarnerit puiugassaanngimmata. Attup karranit avalatsiaannarlutillu Inequnaaluk umiap qeqqani ingippoq. Inumatsissimagunaramilu ingiaqatimik tungaannut talini kivittalerlugu ilassinnilluni. Taamaariarmat Mikisulukkut umiaannit inngerutitoqarsuaq appinneqarpoq ingiaqatigiit tamarluinnarmik ilaaligaat. Tassalu qilaluannguaq, qilaluannguaq. Inngerutip atorneqarnera tamaat Inequnaaluk qungujulaarluni umiap qeqqani issiavoq. Naammassuk tasamunga Kitsissut tungaannut qiviarpoq. Kitsissut tungaannut isigimmersorsinnarluni niaqqi arriitsunnguamik qissallatsikkiartuaarpaa avannamut Uummannap tungaanut. Ingiaqatigiit pasitsaatiinnarpaat qangarsuaq Qooqalu Mikisulullu Saamillu anorersuarsiulooqqaarfitsik takorluugaqarluni isiginnaaraa. Taamani nersornartumik qajartorulooqqaarallaramik. Eqqaamasaqarunaqaluni taamani ingerlaarfissuartik tamaat isigereeramiuk Mikisulukkut umiaata tungaannut qiviarpoq. Takugamiullu Mikisuluup isigigaani ussersuinnarluni oqaluttualerpoq. Ilaanni nissumi qaannut peqikkaangami punngaguni punngaguni paasertuusaariarluni massittaraaq. Mikisuluup paasilluangaaramiuk niaquinnarminik angaagamiliuna. Umiat ingerlalluaqalutik Uummannap tungaanut ikaalersullu Inequnaaluk nallaqqippoq anorersuarsiorfigeqqaagartik tarrikkamikku. Umiat isikkanillit qajarpassuillu nipangerlutik Uummannamut ingerlaarput. Tarrajussisorlu Uummannamut tulaannaqaat. Qaannat siulliullutik tikereersimasut qaannatik amoraannarlugit allamut pinngillat Inequnalukkut umiarujorujussuannut. Inequnaluk massissimalluni niutinnialermanni ikioqqunngilluinnaraluarpoq. Taamaattorli Seeqqup Amajullu ikiorumaniarmanni aalaniarluinnarpoq. Marluullutik eqisimaarlugu illorujussuarmut eqqukkiartorpaat. Inequnaluk illermut nallartillugulu piunnartut tamarmik usingiaallutik ulapputtorsuanngorput. Userpassuit quinut eqqussorneqarput, silageqimmallu ilaat quit qaannut ilioraannarpaat. Umiat qajarpassuillu nunaannarmut iliorarneqarput. Isumakuluutigineqarnatik Uummannarmiut qimmii allunaaminertorneq ajormata. Illorujussuarmi silamilu iggattorpassuit alianaaqutaalluinnarput. Siornatigut taama iggatilillaraangata pequallattortaraluarlutik maannakkut inersimasut tamarmik nipaaqaat. Meeqqat kisimik ileqqumisut nuannaarlutik nipiliortuupput. Sila alianaaqimmat silaannarmi nerrittorsuanngorput. Inequnaluk oqqersuisimavoq neereerunik illorujussuarmut oqaluttuariartoqqullugit. Oqaluasaassat qilanaarineqaqaanaasiit minnerunngitsumik inuusuttunit. Nerrittut aallarteruttorsimalersut Inequnalukkut qimmersui qimullaqqissutsimikkut tusaamasat tassanngaannaq miaggoortorsuanngorput. Qimmillu allat tamarmik ilaaqqutereermata miaggoorpalussuarmik sila tusarfiujunnaarpoq. Ingerlaarnerminni kaappatsissimagamik miaggoortorsuit soqutiginagit inuit nerrittuarsinnarput. Miaggoortorsuit tassanngaannaq aallartissimasut aamma tassanngaannaq nipangeriataarput. Nipangerniariartut nerrittut qulaannit oqarpallattoqarpoq: Inequnaluk toquvoq. Nerrittut nerisatik unitsiinnarlugit tamarmik nakatsiterput. Allaammi meeqqat tamarmik nipaaruteriataarput manittorpaluk kisimi tusarsaalermat. Tulluartup takorluulerpaa maanna inuujunnaartup piniartorsuunera allaat kinngoqqalluni aavermut paatikkaluarami tuugaarsuisigut tigummillugu ikilersinngitsoorsimalluni. Naleqqutseruttorami qaannakkut sukkanerpaat ilagisimavai anorersuarsioraluallarunilu sapilersinnaanngilluinnartoq. Inuuvoq nipaarlussuaq pisariaqarluinnalersillugu oqalunneq ajorpoq piginnaassusersuanilli tupinnaannartunik takutitaqartartoq. Inoqatiminut kikkuugaluartunulluunniit saamalluni qungujulaartuartoq. Qimmersuit soorlumi pisimasumik paasinnissimasut. Miaggooriillaramik nallakaapput nipaarulluinnarlutik. Aqaguani ullaakkut umiat isikkanillit usilersorsimaqisut sissami pitoqqapput. Qajarpassuillu inuttaat akuilitsersuarsimasut sissap timinnguani nikorfarrapput. Umiat inuttassaat tamarmik issoraapput. Inequnaaluk Mikisulummut nukkaminullu akullermut Seeqqumullu oqarsimavoq pisarissersuutaassanngikkunni Qooqaagaluap ilerfata eqqaanut ilineqaqqugaluarluni. Kissaataa taanna eqqortinniarlugu Saattunut iliartornialerpaat. Inuk pillagunartorsuummat natsersuit amiinik marlunnik aammisilersimasoq eqqukkamikku umiaanut ikivaat maanna Akulliup umiariligaanut. Mikisuluk utoqqarsuanngorami peqqikkunnaalivikkaluartoq Akullikkut Seeqqullu qinnuigisimavaat angajortik iliartorneqalerpat umiaminni aquttooqqullugu. Mikisuluk akuersisimavoq. Namminneq umiaminnut nukarsuani saamik aquttunngoqquinnarpaa. Umiat toqungasumik usisut siulliullutik avalammata umiat allat tamarmik qajarpassuillu malippaat. Alianaassuaq Saattunut ikaalillarmata eqqaa tamarmi minittorneruvoq. Saattunut pigamik inuppassuit assukkersorsimasut Qooqaagaluap ilerfata eqqaanut issaapput. Taavalu Inequnaaluk ilerfiorneqarpoq. Ujaqqersornera inermat Mikisuluup teqqissi peerpaa. Ujaqqersukkallu marluk nikittaallugit isigitsiariarlugit oqalulerpoq. Ullumikkut ilerfiukkatta kissaataa maanna naammassivarput. Eqqartugassat amerlagaluaqaat inummut tassunga tunngasut. Ilerfiugarput ulluinnarni inooqatigiinnitsinni qanilaarnermik ilinniarfigiuartarsimavarput. Oqaluttuassartai tamassi nalunngilasi taaqqittariaqanngilakkalu. Pisimasoq alianaraluaqaaq ajornaqaarli inuuneq kipisarpoq kingumullu naaqqittarluni. Aliasuutit uniffiginnagassarinngilavut, inunngortulli tamaasa nuannaarutissaraavut niviarsiaraagaluarpata nukappiaraagaluarpataluunniit assigiimmik tassaammata kinguaariinnik atatitsiussat. Ikinngussuarisimasama ujaqqersorsimasut marluk killinganni qeqarneq uannut artornaraluaqaaq tamanik piiaaffigisaasutut misigigama. Uanga tullinnguuppunga. Uanga tikkuarluni. Ujaqqersukkatta siulliup talerpiata tungaanut iliumaarpassinga. Mikisuluk suli oqaqqinniannguatsiaraluarluni sikippoq. Qania aalagaluarpoq nipimilli tutsiuttoqanngilaq. Qullii uluaasigut illuttut kuupput allartinngilaali. Ujaqqersukkat marluk nikittaallugit isigisarsinnarlugit inigiumasani sivisujaamik isigaa. Taavalu teqqissi atillugulu arriitsunnguamik ammut aallarmat inuppassuit malippaat. Ilisineq inerpat silaginnersua iluatsillugu avannamukartussat ingerlaqqittussaammata Saattut sissaanni inuulluaqqoqatigiikkallarput. Avannamukaarsuit aallartullu Uummannarmiut inooqatigiinnerminni piitsunnguallaassimaqalutik misigisut nunaminnut angerlarput. Avannamukaat ingerlalertoqigamik aqaguani ullororluaannartoq Tinuteqisaamut tikeqaat. Assullu nuannaajallapput utoqqartatik qimatatik ajunngilluartut tikikkamikkik. Asarpakkut aamma nuannaaqaat ernertik Milattooq aatsaat pernaammik nammineq umiaqarluni Taseralimmukarsimasoq nataarnanik tuttunillu pililluarsimaqimmat. Nataarnaminersuarnik tuttuminersuarnillu utoqqaat qiitsaarlutik nerivissoqaat. Asarpakkut tikippaat oqaluttuassanik ulikkaarnerartut. Taseraliliat aallarsimatsiaannartulli tikeraarfigineqaramik aallaqqaataani annilaangakutsooriarlutik naggataatigut toqqissilluinnarsisimapput. Qallunaartalissuit tikeraartigisimavaat. Qallunaartaanngooq ateqarnerarpoq Paavia. Inuttut oqallorinnerarluinnarpaat assullugooq ilisarnarluni qingakkaarujussuugami. Kalaallinngooq nerisassaataannut naamik kuussaanngilaq. Ajukkuffiginiaraluarlugugooq ajornaqaaq. Asarpap nuliata mamitormat arlilluinnarpaa pikkusunneranik. Tulluartoq aperivoq: Susorooq tamaani? Asarpap akivaa: Avanigooq Qasigiannguani nunasigami ajoqersuummik nutaamik Siaruarteriniarluni kunngersuunngooq taama peqqummani. Kunngersuup assinga atisarissorsuaq nassatani takutippaa. Sorpassuarnik oqaluffigaatigut apersortuarlunilu. Ullut marlungajaat maaniippoq. Toqoriarneqartaraluarnitit oqujuttuarigakkit erngerluni aqqitsumukarluni aallarpoq toqutseriaraluarsimasut oqaluukkiartornerarlugit. Ajunngikkuni-gooq aappaagu aamma tikiuteqqikkumaarpoq. Kisianni oqaasiisa ilarpassui paasinngilavut. Eqqartuisorujussuugaluarpoq pingaartumik oqaaseq Guuti assut taagajullugu. Kisianni uagut annerusumik paasisaqanngilagut. Tikeqqikkunigooq ajoqersussavaatigut. Asarpakkut apersoraluarlugit annertunerusumik nassuiaassinngimmata apersorunnaaginnarpaat. Paasivaalli qallunaaq eqqartugaa inunnut ajunngitsorsuusimassasoq. Aammami anguartaasa nersualaartorujussuusimavaat inunnut ajunnginnerarlugu. Taamaakkamimi aamma kisimi qallunaartaalluni angalasimavoq. Tulluartup soqutigisorujussuuaa Asarpakkut taasaat ajoqersuut nutaaq. Pingaartumillu paaserusukkaluarpai toqutsiniartarnerit inoqatinullu ajoqisiiniartarnerit allat, ilisiinniarnerit angakkuartarnerillu ajoqersuutip nutaap qanoq isumaqarfiginerai. Kisianni taakku pillugit apeqqutigisaraluani Asarpakkut akisinnaanngimmatigik isumaliutigiunnaaginnarallarpai. Umiat avannamut ingerlaqqittussat aqaguani ullaannguaq pikileruttortut nasittut torlulaarutigaat arfersuit pingasut Tinuteqisaap Saqqarliisa avataanni pussinnarnerarlugit. Tinuteqisaarmiut pileritsaannaqaat arlarsuat kaperiarniarlugu. Tamatumuuna Miki Tulluartorlu kapisisussanngortinneqarput. Qaannat piunnartut tamarmik sakkulersorluarsimaqisut malersoqataasussanngorput. Pisarissagaluarpassullu umiat kaleqataasussat piaarneqarput. Angutikattak Angutikkaarlu naalittussatut aalajangerneqareermata avalaqaat.